Nĩ kwa kũsĩĩwa nduuthĩ na ngusanĩsyo mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Mũlilũnĩ, Kavĩngonĩ nĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Kumana na ngusanĩsyo sya ũkui wa kĩthangathĩ, vewetwa asyai ma mũsyĩ ũũ ta methĩĩtwe maithoosya kĩthangathĩ ũndũ ũla syana syoo siũleana naw'o. Ũmwe wa syana ii, ũla mũkũũ, aiweta mũsyĩ wake ta wĩ mũisyonĩ wa kũvalũka kumana na iĩma yĩla yĩnzĩkĩte vakuvĩ na kwake. O ĩngĩ, aiweta ta mũisyo kwa syana syake sya ũkũũ mũnini. Ben Mũsaũ na livoti ĩĩ ya ngusanĩsyo sya kĩthangathĩ ngalĩkonĩ isu sya Yatta. Ngusanĩsyo sya ũkui wa kĩthangathĩ nĩsyakũsĩĩwa mũsyĩnĩ ũmwe ũtũinĩ wa Mũlilũnĩ, Kĩvĩngonĩ, Ndalanĩ Yatta, katĩkatĩ wa asyai na anae, na vala mwanae ũmwe ũkũleana na wĩnzi wa kĩthangathĩ vakuvĩ na mũsyĩ kwake, aiweta ũndũ ũũ ta mũisyo kwĩ syana syake kumana na ĩima yĩla yĩnzĩkĩte. Nũndũ andũ aa nona vamathengee, maũkĩte nyũmbanĩ, mambanangĩe nyũmba. Na aũme aa matavw'a, aũme aa ala imwana ila syĩkwĩnza syatavw'a, wĩyo iyũka iyĩnza iyĩunga, na vaithalũka. Tiw'o? Na yu voo kũu, nũndũ ndyaĩle kwanangĩwa mũsyĩ, nĩndienda kĩtheka, lakini nĩenda nzũvĩwe. O vala nĩ wakwa wa mbee, ena, nĩnesũkũwe mũonza nyie. Na nĩnesũkũwa mũonza nĩkalĩte vaa, nĩkalĩte nĩ kasũmbanĩ ka ũkomya ka nyeki. Na yu no nĩendee, no nĩsongete, o nĩvangĩte. Na yu maikambomboe wĩoo, ũ mũsyĩ nĩw'o ngũtetea. Nyie vai kĩndũ kĩngĩ ya tafadhali. Na ndikatetea kĩtheka kya ũsyai, na asyai makwa nĩ vata namo, na nĩmendete vyũ. Kweli. Asyai aa maketota vala nĩtwĩe. Asyai aa mũvavo anaĩ mũwau na inamũvoya ikavoa. Asyai aa kĩla mandĩvie nĩkĩĩ kya thĩima yĩthĩano. Nyie nĩthi va? Ndavyei nĩthi va? Mwana wakwa nũnaminie form four. Na eka form four, ndevesa ũsomethw'a yo. Na andũ aa maketota vala tũtonya ũtetheka. Nĩmũmantha ũndũ mũkwĩka. Silikalĩ yoseleele, nyie ndina ũndũ ndonya. Syana sya mũsyĩ ũyũ syĩmũtũla mũtĩ mũnini wa Kivu nĩ kwondũ wa kwĩtĩkĩlya ũkui wa kĩthangathĩ kĩsionĩ kĩĩ, iweta ta wĩthĩĩtwe e ngwatanĩo na asyai aya nĩ kana kũthoosya kĩthangathĩ. Akĩlilya namũkũlya, ambĩa, "Nũkũnenge tikiti wa ũi kwa ndiyo." Kyalya nĩwe wandavisye ũu. Ambĩa, "Nũkũnenge tikiti wa ũi kwa ndiyo, netha ndina mbesa." Nanewe silingi 500 nakwata nziai. Anewe 500 nai, yu ndatĩkee ve valũa. Sami ũetewe kuma ovisinĩ kwa Kyalye. Mwĩthe mwĩsĩ ũu. Etĩtwe nĩ Kyalye. Etĩtwe nĩ Kyalye. Aiya kamũvinyĩĩe vaya. Kyalye nĩwamanyĩie oya mbesa, we wĩte kĩtheka kĩĩ. Kyalye nĩwe wĩte kĩtheka kĩĩ, thukĩĩsyei. Ũndũ mwona kĩvikĩte vu mpaka mwiso, nĩwe ũĩte. Nĩwe ũĩte. Vai mũndũ ũngĩ ũĩte. Ĩĩ, we nĩwe nandavisye wambĩa mũnĩtũmĩa mbesa. Vaya nza, ambĩie ũu. Andavisye nesa ambĩa Kyalye awaa nĩwe mũtũmĩa. Mo asyai ngalĩko yoo meweta ta methĩĩtwe maithoosya kĩthangathĩ kĩĩ me yĩmwe na syanae, vamwe na kũaana mbesa, ũndũ ũla mwanae ũkũkaĩa. Ndiĩnzaa kĩndũ. Ndiĩnzaa kĩndũ. Aje, aje, aje. Wĩw'a, kuna atũi. Kĩla mũndũ. Na nũlio ndiva. Nũlio ndiva. Ĩngane we ndiva. Ngai ũkengana we. We. Sami ndaĩsaa mbesa. Wakoma. Sami ũndaĩsaa. Ndaĩsaa mbesa. Mũnini wa Kivu Ndalanĩ, Josephat Sila, aineena na vilingi wa maũvoo nĩwakaĩa na kũvyaĩa na ĩtheka ndeto ithi, aiweta ta waũngamisye ũkui wa kĩthangathĩ kĩsionĩ kĩĩ. Ya mũthanga ũkua kwa mũndũ wĩtawa Ndive, kũiwa Mũlilũnĩ. Mũthanga ũsu nĩwaetie tũmathĩna, na ĩla namanyie na ndinongamya mũthanga. Na nĩ o vaa nĩnĩwie kana nũendee na ũkua na ve na thĩna. Na mbatu, nĩasya mũthanga ũsu ndaĩle ũkua nginya andũ ma mũsyĩ mekale nthĩ makwatĩanĩe. Nĩnaneene na asyai makambĩa nĩmeta syana syonthe moke maanie kĩtheka. Na ethĩwa mũthanga ũkua maikua kũla vate kwa mwana. Na nũndũ yu kĩasa vai mũthanga waĩle ũkua kuma yu kũendeea. Mbesa, nyie vai mbesa nonsaa, mũthanga, ona maloli mavika ku ndimanyaa, na nyie nooka ovisinĩ, nĩkalaa ovisinĩ, na nĩsaa kwĩnũka. Ndanona namo. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.